Ҫураки валли кӑҫал хуҫалӑхсене 20 пин тонна удобрени кирлӗ. Ҫуррине яхӑн туяннӑ та ӗнтӗ. Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Тӑвай районӗсем палӑртнин 12-19 процентне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Вӑрнар, Елчӗк, Куславкка тӑрӑхӗсем малта пыракансем. Республикӑри хуҫалӑхсене минераллӑ удобренипе ытларах Чӑваш Енри продовольстви фончӗ тивӗҫтерет. Пӗрлешӳсен ӑна туянма укҫа ҫитмест пулсан фонд удобрение аш-какайпа е тыр-пулпа улӑштарма пултарать. Ҫӑмӑллӑхпа республикӑри чылай хуҫалӑх усӑ курнӑ. Продовольстви фончӗ ҫак мелпех ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли хатӗрсене те сутма пултарать. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 47 пин те 846 тонна тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене акмалла. Пӗлтӗр кӗрхи культурӑсене 72 пин гектар акса хӑварнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, калчасем япӑх мар хӗл каҫнӑ. Халӗ хресчен ҫуракине хатӗрленет. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем паян тесен паян ҫураки пуҫлама хатӗр. Паха вӑрлӑх, удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсене чылай малтан янтӑланӑ. Техника та ҫителӗклӗ. Паянхи куна республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 48 пин ытла тонна хатӗрленӗ. Ку кирлинчен 101%. Вӗсенчен 80 проценчӗ кондициллӗ. Улатӑр, Комсомольски тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче ку кӑтарту япӑхрах. Ака-суха ирттерме республикӑра 7 пин ытла топливо, 1400 тонна бензин кирлӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче хальлӗхе кирлинчен 35 процентне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Пӑрачкавпа Елчӗк районӗсем ыйтӑва татса панӑ та ӗнтӗ, топливо ҫителӗклӗ туяннӑ. Ял хуҫалӑх производствинче машина-трактор паркӗ тӗп вырӑн йышӑнать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра техникӑн 88 проценчӗ хире тухма пултарать. Тӑвай тӑрӑхӗнче вара лару-тӑру япӑхрах. Мӗнпур техникӑн 54 проценчӗ ҫеҫ юсавлӑ. Олеся Русакова, Республика.